Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sabado nights, walang batid ang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights. Siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights. O Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate trucks. Isibo na ang orasan sa inyo si Warlo Action Radio Philippine Standard Time, last 9:45. Sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga namon nga mga tagpalamati? Welcome sa inyo palatuntunan. Karon nga adlaw, Sabado night, Petsa 2. Sabado naman ng edisyon sa inyo sini nga palatuntunan si Randa liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa aton sini nga news team, aton sini nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa katon nga mga kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Mata kadurungan oras sa kagabihon ang serbisyo sa atong Siringa Patrol 2 nagapadayon. Sabadong edisyon sa inyo Siringa palatuntunan. Builog nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto. Aksyon Ninyo Bugina. Ato mga pagbantay sa update sa mga balita national, international, breaking news, flash report, update sa COVID-19.
Ginatutukan nina ni Action ang Defensor. Of course, of dama kita sa ato sila mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa ato nga IT expert Axon JM by King. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinaldan ang inyo sinilagad, ang inyo siningang ko naman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa Labilin. Isa ka oras, 13 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Unang kabahin sa atong sining pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluman sang D3 Bayo. Test nga nakuha sa Pag-asa ang nagapaulan-ulan sa pila kabahin sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao, dala ini sang Intertropical Convergence Zone o na ITCC. Wala pa sang ibang tawag nga weather disturbance. Suno sa Pag-asa, hindi tagit kung kaysa malikawan nga kon oras ang kapunanon nagaulan-ulan. That's why along sa trangkaso o Bosipon kay basi masalan nga COVID-19. Muna nga magwa mo sa balay nyo kung nagatulutalithi, pagkalo, pagkaputi, pagpayong para layo spasmo. Kag ulo-aligmat lang sa aton nga mga kasubaan oras ang sining tiyempo nga kung kasi di mapaktan kamakitaan maulanon ang kabukiran na may tanhay ni Gross Oriental to Kinaw, may isa to ka 10-wheeler sa kalaba, sa kadako, sa kabugat nga tracking bro, paglabay sa naga daludo nga karin sa tubig huway sa kasambar nadala pa siya sa anod yamak mo na 10-wheelers na 16-wheelers ganing ito kalaba to kag kadako nga klase tracking pagkalaba kas pagkabugat pero naswito pasang karin katubi ang kabugaton sa salakyan dalaya puwerte no. Kamo na nga kunara kamo nag-star sa mga kasubaan basta ganik ando nagabingit ang kalagitan ulo aligmat kamos na sigurado ko sa babaw ya puwerteng ulan cross dalom wala ngala ka lang suba nga do naga puti ang daludo sang tubi duga-dugay maghimo nga wala kape ang kolor kay galiimo ya baha na tuya ali sa kabukiran ang naga-us-us sa aton nga mga kasubaan. Ayos! Ang lakat aton sa update sa panahon, ginadulong sa kaluman sang T3 Bayo, ang pinakabago, garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. Inimang ka porso sa ato kapag paglagad, ginadulong sa inyo
Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aling kahapon hasta subong. Hasta matapos ang October 8, ang media magatutok kag nagatutok sa mga Comelec office naton, sa mga syudad, sa mga banwa, sa mga probinsya, sa mga riyon. Binagit ang mga kandidato nga nagapapili sa nagkalain-lain nga mga posisyon, biit nagapapili sa nasyonal o kon sa lokal. Yang Negros kag Bacolod daw halos kinabantayan man sa mga chismoso kag chismosa nga mga botante. Kag daw ang pagtulok nagasentro diri sa Bacolod City kay sa probinsya tayati may mga banwa kag syudad na daw wala kontra ang mayor, ang vice mayor. Pero ang ilang mga city councilors or ang mga sanggunian bayan members, ang iban may kontra. Kaya nabahig na sa mga duha ka partido mo. Diri sa probinsya, ang partido ni Governor Lacson, ang partido ni Vice Governor Ferrer. Maisip mo na lang ang mga banwa kung syudad na may mga inkwentruhanay nga matabo sa tunga sang mayor kag vice mayor. Even sa mga provincial board member kag sa congressman. Kung takos kag dumdumon mo ang inkwentruhan na ini sa wala ya kontra nga mga mayors kag vice mayor, duari sa ilang mga SB member o kung city councilors, no? So isa man sa ginabantayan sa halos tanan ang inkwentruhan ay diri sa Bacolod sa tunga ni Mayor Bing Leonardia kag ni Albi Benitez. Ang mga naga-analisar nyari diya ang inkwentro nga mas sinandukot kag mangin malapuyot. Battle Royal tandua ka mga bunggaitan nga mga politiko diri sa Bacolod. Mayor Bing Leonardia kag Albi Benitez. Ang latest kay nasang hapon officially nagwa na sa Grupo Progreso ang duha ka mga incumbent city councilor nga si City Councilor Simple Distrito, City Councilor Bart Orola, nagaupod sa pikit kag magapapili liwat konsihal sa Bacolod sa idalom ni Albi Benitez. Officially nagdeclare man sa iya siring pag-upod ang anay man konsihal sa Bacolod, Attorney Cesar Distrito. Ginbato niya na ang offer ni Albi Benitez nga siya ang mangin running mate sa pagka-vice mayor sa syudad sang Bacolod. Ang opda ni Attorney Cesar Distrito amo si Albi Benitez. Nagwa man sa bali sa Grupo Progreso. Ang bata ni the late Elmer C. na si Pau C. nag-signify man nga madalagan konsihal city councilor sa syudad sa Bacolod. Padayon niya ang programa ni daddy niya. Pero si Pau C, na bata ni former city councilor the late Elmer C, diri man maupod sa Albi Benitez nga grupo. Sadya, no? Yun yung madumduman, una na nga nagwa na ya sa Grupo Progreso si City Councilor Al Victor Espino. Sadya ni nga inkwentruhan na Battle Royal diri sa Bacolod. Ito nga ni Mayor Bing
kag ni Congressman Albi Benitez. Ang Vice Mayor ni Benitez, si attorney, former Councilor Attorney Cesar Distrito, maengkwentro man sa kay Vice Mayor Elced Pamilaran. Ay, puwerte. Balanta de kung sino ang kompleto man nga mangin line up ni Bacolod City Mayor Bing Lunardia sa pag-abot sang October 6. Damo ning pitsa ang latalana na mag-file man sa ilang COC ang Grupo Progreso. Pitsa 5, grupo ni Albi Benitez. Ay, puwerte. Pwede na kamo kakulo kampanya na. Ang pamaagi, hutik-hutik, kag, pulo, pik-pik. Nang lang kung pag may time, ang presensya nyo, ibutan nyo gid sa kapihan kung aga. Yan. Para nga makilala ka mo, kag masidingan ka mo. Kag makilala ka mo nga ti, inis lagi kapadlagan sa mo nga posisyon. Sadya ni? Ha? Si Barangay Kapitan Rosini Distrito, utod ni Attorney Cesar Distrito, ti amo ang kapitan sa Barangay Singkang, tematik, pud na ya. Walang babayaan niya si Utol ya. Ang I think bata ni Bart Orola, si Barangay Captain John Marvy Orola sa Barangay 26. Sigurado, upod man sa kay Papaya Mga mainag mo ng mga kandidato nga magpapili sa pagkakonsyal kag Vice Mayor. Ilang taon ta? May pila pa? Isa, sugod buwas, 1, 2, 3, 4, 5, 6. May anong pakadlaw na makafile pa kamo sa nga Certificate of Candidacy ng balantayan sa masunod nga simana. Kasi may mga pulo panibag-ob lang nga mga development sa pamulitika diri sa probinsya, especially diri sa syudad sang Bacolod. Di kon makinaryas, puwerte man kasolid kag bakod si Mayor Bing Lunardia. Di kon financial ang paghahambalan, puwerte man bugat man inkwentrohon si Albi Benitez. Ang guwa sini kwarta versus makinarya. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. By the way, sa pagka-congressman sa 5th District, kundi ang incumbent congresswoman sa Bongda, si Marilo Arroyo. Uy, may maengkwentro kay congresswoman Marilo Arroyo. Si former barangay kapitan sang Agisan, Himamaylan, nga nag-file man sa COC kay na, si former barangay kapitan Makoy Habilosa. Oh, porte. May enkwentro si Makoy Habilosa, si Cap Makoy Habilosa, kay Congresswoman Marilo Arroyo. May mga huring-huring. Ano nga ba si kung ma-enkwentro man si former board member Attorney Dino Yulo sa pagka-congressman sa 5th District? Antawon tayo na sa masunod nga simana. Kamo pa rin nga mga dulo development sa patag sa politika. Sa nasyonal, nag-file sang COC sa pagka-Vice President si dalom sang PDP laban, si Senator Bongo. Ang dalagana niya, Vice President. Ang nag-endorse iya, no less than the President of the Republic of the Philippines, si President Rodrigo Roa Duterte. Ginupdang isa ni Presidente Duterte mo. Purti ka bakod kag palangga kasi ni Duterte, no?
kuan niya gid. Aid niya ginili sa una sa mayor pa sa Davao City. Yeah, that's why nga suportado yung gid ang aid niya. Kasubong senador na basi kung updan sa kapalaran, basi mangin vice president. Mga hindi mo mapaktan ang swerte sa tao, no? Ano naman ni si Bungo sa una man? Ulo aid ni Mayor Duterte. Sino mag-una-una kasi Rodrigo Duterte, mangin presidente. Ang iya edo na waslikan man sang kayuhan kag winas man sa patag sang politika ti paglagan senador daog man. Kaya pamangkot madaog ang pagka vice president. Dako pa ng question mark. Kaya mga kontra yung mga bakod mo. Sino? Si Ping Lacson. Nabo mga bakod kontraho niya ang pamangkot sino ang opdan nga presidente ni Bungo. Ang laban naga-analisar why naliwan Bongbong Marcos. Ang guwas ang slogan Bong Go. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Bongbong Marcos kag Bongo. Ay, perte. Dua ka bong, isa ka bong nag-off the gid. Ang gwa siya na bong, bong, bong. Go Marcos. Ay, perte. Iba rhyme, no? Si Inday Sara ti way na tsansa. Kaya nagpalis ang COC sa pagka-mayor balik gihapon sa Davao City. Pero may mga nag-aanalisar bla. Na basi kung way takabalo last minute basi kung liwat ang pinsan ni Inday Sara kagbawion niya pagka-mayor sa Davao City kagbasi kung maglagan sa presidente. Ay, berte. Yung mga streamers magyam di sa sila ka mga intersection nga daran noon gasiling run Sara run. Ay, berte. Tikwan ko nung may meeting natabo kay na sa mga ka-works ka-grupo din ni Sara diri sa Bacolod. Balanta na. Damo pa ni actually twist nga mga balita sa pamulitika sa masunod nga simana. Believe me. Basi kon ang iban, ikakibot Manila. Ini nga porsyon sa ato nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa karawan sang DTX 500 capsule o gali ang pagtumar sa DTX 500 capsule. Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Las 10, 9 na. Uy, Korpyo na. Korpyo na sa Siyudad sang Bacolod.
Ante sa mga report gikan sa ato sa nga Patrol Unit Reporters, may gabi dira kay Tatay Teddy Rihida, naga-monitor gid sa daddy ni Inday Rona Trabarhida, mayong gabi gid kay Mr. Rida. Tuto Balulot, mayong gabi. Si Baldimer Gamayaw Orneo, ga-monitor gid sa aton. Si Milili Uligo sa Tangob, ara man. Sila ni Rosalina Arellano Ispadero. Happy birthday sa bata ko nga si Clark. O kon sa Clark Pampanga, Junjun Castillo. Alin kay Angela Gayondato Castillo. Ay, puerti. Donald Kabasag da. Good evening da. Kag may lang nga pag paurok-urok ka. Check lang report ano sa ato sini patrol Kamusta ang tanay paglibot-libot ni Action Dale. Dagwin tutukan gini Axel Dale kag pati gid ang muno ito kabibla na maklabay sa temprano pa sa ginabaligyan sa mga Christmas decor daw sa may area sang San Juan Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Dari sa Action Dale Salazar sa patrol. Action Dale, good evening. Yes, mayong gabi. Margo. Sabi ko Margo. Ano, Margo? Anong Margo man? Diyan ka. Marcos Tagbong. Marcos Kagbunggo. Margo, ito dapat di man, oh. Damo kasang makwa nga idea eh. Wala si Nerex. Ang mix siya sa ngalan. sa mga Margo. Arang isa ito ya. Ping Lacson kag Soto. Oh. Pwede, no? Pwede man Kosgo. Oh, no? Kosgo. Marcos Kago. Ay, pwede, no? Ay, kasal Jackson Eric. Gani. Kailangan matalap ang politika. Kay subong kadamo. Ito bang ginawa ang mga political analyst. Yes. Tapos subong nag-analisar, subong? Ang behind sa analisar niya sa puntas yun kwarta. Oh, believe me. Correct. May pwede naman siya po na. Kay may Jackson Eric kung isa ka mga pamilya, kung sinong butuan sa imo, sining Iloy dira ramay, sundon man sa mga Kabataan. Apo. Pero kung nayara diya sa mga kabataan, yung may panindugan, nga kilati si Dubala ang kandidato. Respetuhon man ang sa ginikanan eh. Yes. Di wala ko sa kabalo kung sinong butuan mo. Although nga tiyang ginikanan, may diretso man nga ayos bata eh. Di ba? Pero ang bata, depende naman na sa bata kung i-apresyaho niya ang suggestion kag ang nagustuhan ni tatay ni nanay ang butuho niya. Yes. Insakto gina-action Eric. Kaya usually kung nagpalapit ang election niya, mas nag-iinit ganun yung mga supporters kumpara sa mga politiko. Gusto na. Kamo nga mapamilya ko siya daw. Wala mga mga isa mo. Correct, no? Kaya mga iba, die-hard gina-action Eric mo. Mga makaya die-hard, pag-imatsan mo gano'n bilang isa ka ng politiko para ginamang nga madaog. Tingaling di mo na pwede nga duwa ka mong madaog. Sa posisyon. Gani? Hindi ka na pwede. Kaya kung bisan magtay ka mo dirati, may i-break ka tayo gina-i-action Eric. Ito nga ito sininga Comelec. Pwede na sila ka-kampanya na? Pwede na. Utik-utik kag pulo pikpik lang na. Wala talay sa mga tinaga nga vote, no? Kaga 2022 para likawan ka mo sa mga electioneering nga mga violations actionary ka. Ano ning classmate ko niyo? Siya 5 kakapitan malumpat man kay ABB maupod. Gali. Grabe ba? Sino nang 5? Sino nang met ang 5 bigay ko bidiya bimet kido mayong imo nga radar kag ang imo nga Intel network. Utik-utik na ni. Utik-utik bi kay himulswan na mo na action delo Kung pwede siya madala. May mga information mo kay Action Eric nga kapitan pagdagan councilor. Wala niya labot kay Kapitan Villarosa nga before nag-anunsyo siya nga basi mapapili siya councilor. Sino? Si
Kapitan Villarosa, kay may mga pronouncement na siya before mo. Si ang kapitan sa Tangob? Tango, pero wala labot siya. May lang niya sa kapitan Oo. nga magapapili man konsehal sang syudad sa Bacolod. Independent ko sa kay B kung kay Albi. Daw may partido ni siya actionary ka. Tidala na ko partida eh. Kapitan, incumbent na? Incumbent. Ba? Ang naglagana niya, no? City Councilor? City Councilor. Kapitan siya. So, Kapitan siya. numbered barangay Number barangay. Wow. Ati ba si kung may pwersa man sa guro May ara Oo, ang tanan open. May ngalan May ngalan mga kapitan. May apelido. May ngalan apelido. Basta wala middle name. Grabe no. Ang development no. Subong ati, muna sa Bacolod, kay bisan sa mga gipasipo sa mga barangay kagawad, barangay Oo. kapitan, pero may kanya-kanya mo ng kandidato. Tuod na. Ang iban, ginapirate mo na ako generic mo. Na? Ginapirate. Anong ba't siya pirate man? Pirate, malaling kasi sa kapartido, ting ganyohon ka nga magsaylo sa partido. Oo, normal na. Normal. Para sa ako, ng mga solo-silo niya, doon hindi naman tayo sa nagid man ni Bago. Galing kita mo na sila buwan sa matingala ka lang ko isa nga sa kadugayong of the nine nila, amo para sa ka nagsaylo. Correct. No, mo na bla matingala ka man kusa mo. Amo gid ako generic. Kaya ibang nga mga analysis paralysis niya, basi maging sunggudan Sunggudan. mo na kay most likely mo man nagkatabo na mo. Oo. Hinaya given na Hindi ba action del? Depende sa offer. Hindi ako mo yung offer. Hindi may kasi giran sa iya wala matuban basta isa to. Mati abo na silang nga hambal ko si imot way mo gigintagaan break ti. Saylo na lang kami amo na bla. Correct. Sa nagdaog ka to, wala man kami na sapakan. Sa nagdaog do wala man na sapakan. Amo na dang tirada. Tingnan ko ang tumbuyan ay Porsche. Ay puerti no. At may balantayan doon actionary kito ka init-init gid no ang politics na diri sa may syudad sa production area. Actually meron mo kung hindi may nakita o police na siguro ay. Doon kilala mo ni Guro, doon mapili mo ni konsehal. Pulis? Oo, si LR ni Blo. Kilala mo ni? Si LR Contreras. Oo, doon kakita ko sa Eric. Nag-file siya? Wala pa man, pero makakita ko sa Facebook na dati mo na. LR Contreras, mapadalaga na City Councilor, independent. Independent. Sila na ni Atty. Cesar Viloria, bla? Hindi mga independent, pang tipuno ni. Ang tawag independent, magtipon? Mabraman sila ilang linyado. Oo, no, tod, no? Tama may vlogger independent nga City Councilor sa Bacolod mo. Isa na to, si Atty. Cesar Viloria. Diba, kung mo na si Atty. Cesar Viloria mo. Kilala mo ng abogado, kag mabinuligon man. Si Atty. Padios. Abogado mo na, laga mo na konsihal. Yes. Independent man, tiyan mo na, si LR Contreras. Madlaga naman City Councilor. Sino pa damo di pro, no? Correct. Kilala. Subong active sila sa social media posting. Kag sa totoo mo na din, bakas man sila. Tiyan mo na subong na pera natin actionary sa social media. Pabakasay na subong niyo. Pabakasay, no? Kaya yung iba, community pantry. Tanan nga gimmick ni mo gid ni. Paano mo ma-catch up ang sentimento sang tao? Yes, may mga donations sa mga eskwelahan. Naman na subong uso actionary. Kulang niyang kalag mo prinda mo sa sa tao ka. No? Magayom-yom gid si Inday Iba kag Joel Sangko. Ay, may nga bili lang kay sa Eva kasi Joel. Sangko. Ti sadyan ni Dila, damo pala guro mga palibag o guro development next week anong mga huring-huring nga nabatian mo? Daw ko lang daw pulo palagtik gamay lang. Pulo palagtik lang gamay. Mayara kay kuno ko nga galaga mo story nga niya may isa pa nga mahalin sa grupo progreso. Nga incumbent councilor man ko ba nano na? Pati duwa pa na guri. Duwa pa gigaling mo yan ako ni info isa lang. Basta may dugang Basta may dugang, no? Basta may dugang. Hindi pa gibang kompleto man yung line up ni Mayor Bing, no? Halos ko kompleto naman sila. So far, wala ko man actionary. Kaya pa nang wala pa update kayo, wala pa specific ng mga ngalan. Tika kasi Mayor Bing, guro tanda man nga dahil nasala yan man ang mga dapat sa kwaon ka updon man Tanda, may mga niya.
may mga political advisor na no. siyang pretty longest serving mayor sa syudad. Oo, Experience-wise, experience kag machinery ti budlay, mabudlay man si Mayor Bing mo. correct, Action Eric. Ay, suso. magaling. Aman sila ko ganang basi mo gani kwarta versus machinery ni mo. Sadya gini. Yes, Action Eric. Ano na, kaya tigibudlay kay Mayor Bing, tamo pa sa mga proyekto nga dapat ipatuman dito patayunan, Action Eric. Oo, Patayunan yung Dati pa din, at siyempre, kung ikaw mayor, may mga project ka pa may matapos, siyempre, whether you like it or not, patayon mo gina, kasi kung way ka na sa imo serbisyo, ang legacy, mabili mo sa tao, mo lang namang. correct, no? Kamot lang dimension mo nga, base may isa pang magsaylos sa piyak na grupo, so usually, may mga piladang konsehal nga mo, mag-best friend, abing tawag sila, na, hindi, malay mo, ang isa ng saylo na, inganyihon man ka best friend, saylo man. Tuod, no? Amo lang ato sa nga balantayan in the coming days, Action At Eric. ara naman na sila, muna silingote, ang pamulitikaya, why ni permanente nga miguay mo, no? Correct. Pero may lagi ka politician, bisan na ginano Forever. Sa iya gidya. Sa bagay. Like ang connection, hindi sige abot maapektuhan. Ang ibang nag-reaction dahil ang ginalagas mo na naktali ang loyalty mo. Loyalty mo bla? Ay? Diyan ka. Ara ka? Ara ka? Sige. Loyalty bla? Loyalty mo sa imo partido sa kopdanan mo? Like naman siya kaning ang Mayo nga pantamdo na si Councilor Israel Salanga. Purti si Councilor. Abiyan niya na Action Eric. Way man na kontra si Councilor Salangaya sa konsiyo. Ubra na siya. Sa pa nagani ang ginapalangga kag ginabuliga man sang iya nga kulig. Correct. Ang mga suggestion bla, ng mga inputs man ni para kay Councilor Israel Salanga. Yes, Action Eric. Namin kay Councilor Salanga kay pisan mga bata kag way man punaw. Correct ka. Kaya maniting mga pamatanon ni Action Eric, believe niya kay Councilor Ising Salanga. Swerte nga bata niya ka arisgado kag mabinuligon gid. Yes, good Action Eric, no? Ay, ever since nga sang wala pa siya sa unay konsihal sa una sa mga grupo kag mga organisasyon to ka-active ni siya. Di ba? Correct ka. Ti hamas mga nagkonsihal sa do halos tanan do ara sa permi. Kumbaga daw sa niyang daw ka influencer. Especially sa Facebook, Action Eric, kasi damo ni siya followers. Damo niya nagasunod siya sa mga posts. Kag tiyan mo na ang isa nga influence. Ako kitang mabulig. Influence kayo, hindi bad influence. Influence kag performance-wise. Performance-wise. Then di man ni ma-question si Ising Salanga. Especially sa mga pandemic, ting OFW, siya gini nga. Iya gitanan sala na kag iya gitanan lokdo. Kalang team. Ang team pula pa ang team. Atro. May mga bidra sa inyo. Although madamo man offer sa ibang nga mga konsihal nga masaylo kay Albeti, pero may ibang konsihal nga dugan lantaw man blas ang ginatawag blang ati sa ngalan na sa ila grupo Correct ka. Ang gina-maintain Manila, porque hindi mo na malikawan. Loyalty, ating iban na loyalty, ginatestingan. Pero ang iban daw ginakilo-kilo man. Kilo man, depende na sa kabukaton sang muni. Kung daw bulubugat ang munispyak niya, dadirita ka dumayon Sadya ni. At yun ito, importante, makabenepisyo ang mga pumuluyo once makapungko sa posisyon para at least mas mayo kag more investors nga magsulod diri sa may. Huwag ka man sa politiko, makabati sa kampanya nga hindi magbulig mo. Kag hindi magserbisyo. Correct. Ang tanan serbisyo mo na, di ba? Masili ka karon nga, hindi ka magserbisyo kung magdaog ko, di ba daog ko pa kay hindi ka magserbisyo gle? No? Amo good. Pag-gimik-gimik na. Kumbaga di ni matestingan ng ilan sininga abilidad Action Eric. Latan na si Del Salazar ba sa Chimpo 2025 ba? Ito lang. Mag-alsa baluta si Del sa 25 ti amo na sa? Dito di ba ko actually ka-file ako ba? Oo, gali no, pwede pa no. Kila be? October last day? Diba si kulang pa tayo slate ni Mayor Bing? Kasi siya Del ko, ang talaga ito kulang ko. Pwede. Ano ta? Kung kulang mataslate ni Kong Albi, at pwede man. Sadya gini.
Ay, grabe, Ay, no? pati, lawag rin natin action Erika. Gani man ha. Kaya sa imo yung paminsaro, wala pa na yung pamulitika, action daily. Amagit. Kabata pa siya mo kakobin pa. Oo. Mga kuwan kaya mga future generation ka pa sa ulihi. Nan. Kamo ni Ann, ni Dorel, ni Tia, ni Action Eden niya. Action Eden, Tia Aboso. Kamo yung mga future generation. When it comes sa politics, kaya depende man na sa inyo Kaya ang kada isa ko na may linyaman mo. Subong pa lang guro, maplano na kami line up naman. Malinya-linya kagibla. No? Linya lang, Kung linya mo nga mo gimati, why not? Linya lang. Linya lang. Nga may social distance. Kag may face mask ka facial, kaya basi kumalatan ka COVID, no? Speaking of face mask, actually, Rex, subong nga gabi, subong bisan gabi, pero mga tao, pabangan naglalakad sa dalanan, actually, pula na yung nag-face mask. Uy? Kaya ng COVID, yung wala niya pilit, siyempo, gabi, gano'n man nila. Gani? May dapat tisulot kita siya po sa protocol. Doon kamay lang reminder, Correct. Kasi sa may downtown area, bisan jutay na lang tao, pero wala kaya bigyan talaga face mask, kundi ka man padulong, bakal dila sa mga balan nyo. Oo. Sunod na lang aton sining minimum health protocol. Oo. Police station number 4 action next to Bungo, pag-ulos ka nag-abot ko sa may police station number 4, kami by operation sila. Okay. Dito sa may stop tangob, no? So, sa Pataglan. Oo, si Major. Nagsaka pa sa babaw. Oo. Dugay-dugay, check natin. Sige Dura signal mo, posisyon lang gamay. I-check natin ang details. Dugay-dugay action next to bypass operations sa police station number 4, kay wala gitamang dugay sila sa nag-abot. Diri sa area sang custodial facility ng sila sa ning station. Okay, initial information isa ang nadakpan Okay. sining drug bypass operation. Daw sila takaan ligya, no? Muna nga di station 4 dito sa Tangob, layo ba nang Nga parang latas to sa tangob. Depende na sa dalaga sa transaction mo. Balawa ka meron isa na drug pusher nga tanda man. Nga sila nga sir, hindi tadi dito to sa Ilatos Piak. Do init-inita di siya. Yung Ilatos Piak ko para sigurado mga wires pa na aksiyonary, kag iban mga teki naman ang mga transaction. Nalaban Online, mga dira-dira, may mga code, ating aral sa yung kapulisan, kag-intelligence monitoring. Aragid. Ay? Ara na. Kayo natin, sa mention natin yung binalikan natin dira sa may San Juan, ining mga parol, no, kung mga Christmas decoration, sang mga presto sang NODJ sa may Tabunan, Bago City. So kayo na action na tinikitan natin ang dito ka mga parol nga ginapahamtang sa may Dalan San Juan, tubangan siya sang RCN building sang LCC, Bacolod action Eric, no, kitaan natin dito. May mga parolas. Actually, nag-vary ang inasining prices. Depende sa design, depende sa kadakoon. Dama pala din na namin. Ito sang picture mga nakwa. May reaction na rin nga pulo na kabilog, 800 pesos lang, Tito. Gagmay, star? Gagmay nga star. Pwede na. May maraming mga lantern, no? Pulo kabilog, 800 pesos. May mga 5 star, mga libo na yan kayo daw na mayon yung design. Kaya may mga blinker ang light actionary. Depende sa design, no? Depende sa design, mga 1,300 pesos. Kung 10 star naman, mga 2,200 pesos. Kaya man yung mga actionary, kaya may mga program, yung mga PDL, pesuhan, mga livelihood program. Kaya man yung nasa nga produkto, binabalik and then makabulig man sila sa mga program sa pesuhan, kaya sila man ng mga pamilya. Ginansyahan lang nila? Mayroon man, may ginansyaman sa actionary. So kung puro barato pa ni, ang bato kayo sa nagabaligati, expect sila nga by December, basta magsaka, magtaas ang demand. Ito subong pa lang, pwede na ka makabakal, no? Oo, ang quality actionary to ka-id-id gidsang pagubra. Ito, Pagkita, magiging lang daw ka-id-id. hindi akuan ng hipid, ni baranggal. Hindi. Hipid sa, Hipid actionary, no? Kanami, no? Yes, no, kay matubla kayo na pagpadulong natin to may mga natabakal naman to actionary pero hindi pa tanto. Atood ka. Kaya may subong pamandag sa bulan sa Oktubre by November, December dira nang ginapananaw sang managbulig ang taas ang demanda. Kung gusto mo gani, September pa lang bakal ka na kagati, bare months naman,
Pwede. Oo, May ano ibang yung establishment action na kagbalay nga naga na may mga naga-idlak na nga mga May gabaligya na ganit ko, no? Mga Christmas decor sa mga malls, no? May ara na action na amo nang siguraduhin natin sa aton sining mga action. Ako nga ni paano ko ni ba subungan ni mabakal ko ni Christmas light to Pwede action na para Kung daw, ay namin mabla ko tiya mo nga pandemic, problema. Kung siya makakita Christmas light bago siya, do makayuhom ka kaginap lang do sa kadali lang maligtan mo, no? Doko mag-an. Mag-an lang, correct. Ang term sila mag-an. Doko mag-an. Kung makakita ka sa mga Christmas decor, Christmas light, kasi daw magtulo ka na ka mag-an, pero timbul sa mo bugat gidya eh. Mag-an ka mga wala unod. Tuod mo, tutod man. Do maka-relieve la gamay. Matang basang gina nga subong bisan may pandemic dapat makabutang-butang kita sa inyo sa atong singa balay. Correct. Ang process ng Christmas mabatsagan despite sa pandemic actionary. Yes. Amo na nga babuas Domingo ko di way ta jote. Bakal ko to sa kuno Christmas light to Oo. Tagtikon dira sa baka sa may San Juan. So una dira sa may dalawang station aton level ayon, dira sa may Katuslao ayon. Bakal ko Christmas light kag basi may sobra ko ti mabaka ko na star sa aton nga mga kuno priso da. Pwede gid. Kaya para makabulo binta man sila. Correct. Kaya actually sa man lang sining location. Dira man lang siya sa may San Juan ti. Daw mo dira ang mga jeep nga nagalinabaw nga makalabay kum lamang. Ang landmark kanay dingin ang nami ang landmark. Unahan sang Basiwa. Unang Basiwa. Unahan Basiwa. Ara sila da. Ara doon sila sa Amerika. Kung gabi labay kung dala makita ito nga naga-idlak-idlak ka. Pag nadlaw sila? Ara sa Amerika mga 9 a.m. Agas na gabi igli. 9 to 9. 9 to 9. Okay, tiyo. Pero kung may prefer sa Amerika doon sa inyo, pwede na yan. Ha? Kung may design ka ba lang gusto mo? Nga ipahimo sila. Mo tigaling, ano pa na it will take time pa na action na rin. Pala pa nakadlaw, pala pa nakasimana. Ako sa bagay, araw naman lang ito ko namin naman lang sa picture ka na butang mo din ka na. Sa mga tsura ya. Okay na ang itsura, kag malabla kung ano makita natin sa ibang nga lugar, like sa Pampanga, nga damang mga parol na nag-meet, same man sa kaya pa action na rin ka. Ang mga disenyo. Bakal ka na, nakabulig ka pa, kag mga namin tangi mo sila nga panimalay. Correct. So far, itong patuloy din sa buong sagwan sa police station number 4, Dugay-Dugaya, masunod kita pag may interview kay Sir January Batagdan regarding sa bypass operation. Maging kandak ka subong. Why ka di para kay Colonel Martir nga galibot-libot? Ano siya? Kung masabi nakita hindi, ini yung gabi, may kakamula lang siya, may kita. Basi gano'n siya, basi for security reason. Ay, di ba na? Hindi man siya. Cowboy na ya. Cowboy ito. Way na ya punaw. Basi galibot-libot na siya actionary. Nablang ka pang kwalang ka pala yung inspection mo la. Do ka random. Random inspection lang kasi siyempre, although nga taga-Bacolod, mas tipo na line ng setup diya mo. Kasi may gusto sa talungon, mo na correct. Basi may nakita sa nga dapat i-improve mo na kung especially kung gabi bla. Kasi na, mas matimingan natin si Sir Martira nga nagkakanta. Approachable na din, may problema na. Correct Sige, doon na siya ka kasi matimingan natin si Sir Martir sa operation ng mga rapid shot point sa karakteris sa mga syudad sa Bacolod. Ang observation report ng patrol ng Saturday night, pinadulong sa inyo sa D3 Bio kag DTX 500. D3 Bio Vision report sang patrol ang ka-action nyo. Action din sa Lazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Salamat gid aksyon Dale Salazar reporting live dala sa Patrol 2 Coswell Patrol. Sitwasyon sang Bacolod. Balikan na karon sa aksyon Dale Salazar sini follow up niya nga ginhimo sa isa ka bypass operation agi patigayon sang Police Station number 4 napapanguna ni Police Major John Ray Batadlan. Ang observation report na aksyon dyan ako ni aksyon Dale Salazar ginadulo Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patungod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat salbay na sa report ni aksyon Roger Gutib gikan sa Northern Negros ato sa nga katis correction may gabi dira kay classmate ko Georgine Honsay kay classmate ko dira Georgine Honsay para dira kapag paurok-urok kay maninoy maing kay maninay Chari Salvacion sa La Carlota City kon si Sermon Lopez pa kung ako mag-mayor, paatopan ko ang syudad para magulan sa Loron kay wala man tubod prime water. Sutil gini si Sermon Lopez mo. Tamo kagin sir nabalaan daw mahuya man taba. Again kay classmate ko dira Georgine Honsay mayong gabi dira kang mayo lang nga pag paurok-urok ha. Kinatamyaw taman dira si Mark Anthony ara siya garantaw sa Doha State of Qatar. Engineer Mark Anthony. Kinatamyaw ko lang ang tanan nga dulid noon, pamilya kag friends ko. Pamilya ko dira sa Caloocan kag Paranaque. Ang panamyaw rin kay Alex Stories ang UK. Carmayo, good morning da. James Navarro Hortalis Baligwas. Happy birthday ka Susan Adricola. At pamilya Baligwas dara sa may 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Halina kay Babes Navarro Hortalis Baligwas ang panamyaw. Manang Edith Yanson Binoman and family, may kabigit. Nanay ni Police Major Wilfredo Binoman Jr. ang hepe dira sa Valladolid, no? Jacqueline Mareño, mayong gabi.
Ronnie Gordon and family. May gabi dira kay migo ko Arnel Binares Sr., Arnel Binares Jr., kakay Toto Andre Mamon Binares. Gamonitor sila nga duwa mag-amayo. Salamat gid pare ha. Milili Oligo da mayong gabi gid. Danny Shooting. May gabi kay Eva kag Joel Sanko and family. Kabataan dira Toto Gister may gabi gid no. Mila Milyara sa pool. Orok Sunflower Tangob may gabi. Inday Blasada may gabi ha. Sa taga Barangay Trida kay Alin Fernandez Ganancial. Jenny Osiser sang Hong Kong. Sonny Hoxon Beer. Donald Kabasag mayong gabi lang kag mayong nga pagpaurok-urok. Sakay Kwanda, sakay Fernandez L. Eric da, ka-monitor man sa ato, no? Salamat gida. Rosalina Ariliano Ispadero. Ara man sa bulig monitor. Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, may gabigid. Paring Ken anong sakay sa Tokyo, Japan. Sami Roger Awing sa mga Awing family da sa Hermelinda Homes, Mansilingan, may gabigid. Alaska Bayon sa Victoria City, pamilya Di Toyato. Natamiyaw lang ni Alaska Abayon. Rodolfo Jaime Jr., good evening. Kay classmate ko Ana Miliebo, good evening damit. Takada halong ha. Valencia Kenneth, kumpare ko Ryan Borjada, may gabi pare. June Serna, kinatamya ko dara pamilya ni Elizabeth Gancianeo sa Barangay Bubog, Sibasti, Guimaras Island. TY Gidmet rin kay Ana Miliebo. Sige met, halong kada ha. Elizabeth Malaka Gamala sa kay Ronnie C. Tamya ko lang si Primo Joel Magbanwa sa Himamaylan City. Celia Custodio, mayang gabi. Rodolfo Jaime Jr. sa mga Jaime family. Sa Magsungay, Barangay Singkang, especially sa pamilya Espanyola. Sa Barangay Panakoy kay Tatay Edmond Espanyola. Yan na kay Rodolfo Jaime Jr. ha. Florencia Villacampa, mayang gabi. Huma Lumina. Jinky Jalagdon. Gapa urok-urok kid pamati sa aksyon Night Patrol Program. Ay, perti. Attorney Mark Steven Mayo da sa Minnesota State. Tamiyo ka ni Star Mayo. Bibok, Bimbo, kag Sosan Taberno. Alin na kay Sosan Sidulio Taberno. Jocelyn, ayong gabi. Arlidan Makoy. Ay, perti. Arlidan Makoy, mayong gabi da. Sige, ari na si Aksyon Roger Gotib. Ato sa ring report live gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Roger, mayang gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, mayong gabi sa atong piling mga sa atong piling Aksyon Eric na mga aksyon. Merry Christmas. Merry Christmas kag Merry Christmas gift kay Toto Albic Boy Hinulan. Ba, ginuna mag-isa. Arasa. Si Rosana, yan maso. Kali ka monitor man, no? Ay, gila. Oh, Rosana Yan Maso. Rasa ka pamati. Ti si Toto Albic po ya per mina ya. Si Mami ya. Mati na. Okay, mayo. Mami ya, Sige na, kami ako dati. Pagulang ka, file si Mami ni Toto Albic Poy? Toto Albic na. Ay, iti, very good. Tara mas Toto Albic Poy? Ara man sa kina, Toto Albic Poy? Oo, galigati, wala sa burong sa kakot, pero nakaupod sa sopan pa. Ti ba si Kunway, pero si Sako siya? Ang makaupod niya. Gani, kasi limitado mo lang Duha mo lang ang hindi nga makaupod at sunirik. Oo. Di ba, hindi daw namugid lang. Oo, tapos na ni Mami, siya naman na.
Ate, sa At, 2025 guro okay na. ready na yan si Toto Albico sa mga kwapa. Sorry, okay na ginasap na idadyan. Sila po, binto na tanong mo ng mga training na sumbra na sa vlog. Tapos, professional man, may degree man, degree holder man. Gani. Sa pagkidis, may aral siya isa lang niya. Sa subok. At paano pa man si Mami, makabigat si Rana, masisya sa publiko. Aral na nga kay Mami, no? Aral na siya po nagabulig. Correct. So, next, Merry Christmas. Kabalo ka na to sa Albic. Kay Kap Madeline Diaz, pare Jonathan Diaz. Kay Jonathan Diaz Jr., kabalo ka na. Isaac to niya daw sa libro. Kay iba kang Joel Samco and Kids, kabalo ka na. Merry Christmas. Sige na bla. Kay October na Saya naging lipot-lipot. Ito yung October na. At least may rason kaya ito yung Berna. Ate, sabagay. Kaya naman ibang yung katuan mo kundi ang tawag ba lang magpapit man sang blessing ka sang tawag ba lang ang nalagay na sa kasita nga give love on Christmas Day. Ayun di purma. Ati ara na yan, matik na. Ang love na dahil punap na ang gift. Oo. Ako na love gift. Love gift. Basta mga sila ka ganit love gift. Oo. Na sulod na sa susubay. Ayun di purma. Matik sa kwana, masunod na sa ampaw. Pula. Pula na bla. Gani, matik na ya. Pasilod na sila. Basi kung di pa gani ko sudlan niya kwan, inang pula nga sobre. Tapos ang pinakanubo sila nga unod. Ay ang iya kulor daw got cloud bala. Blue nga pranon. Alala nga uno sila bala yellow. Ayun di purma. Okay wala yellow. Yellow. Importante kasi pa Yellow ang unod. Pwede mo panguyab bala. Yellow ang unod proti ang kadamulon isa man kadangaw. Kasi pwede mo pala panguyab yung mga baniko. Ate mo na ganit. Hindi mo ganit ko makuyab na kaya isipa bla. Yellow ang kolor sang pula nga sobre tapos ang kadamulon niya sa kadangaw sang imo kamot sipa bla. Dapat demanding. Ayun di purma. Ayo, sige na kayo mabalita ka pa kay chimpo ko. Oo. Kagabi, ginalingaw mo ko, kagabi man tulugan kay. Hindi man. Naghain po ba siya? Tulo na, nagkanan ko. Na nagdugo tong kamot ni ang tudlo ni Nilma sang dayal sa numero mo, masiling ka pa nga. Hindi nga mo gid man school pagka bugta ko na murag magin ko wala school ako nag-birthday sabi mo. Gani man. Pero sige lang kay sige lang may kaso i-contact kita kay bulakan na medyo duwa ka adlaw na nga daw subong daw sa paganting mo. Daw kapoy ka nga daan daw pila to kadlaw. Kitawat ko susay nang gali kay naginom ko sang live extension coffee mix bala na umpawan ko. Wow. Ayun di purma. Itoon man. Ati ara na nasa? Ara na. Ara na. Ate. Si Totol di po hinulan ka yotoy kadlaw. Sige na, kachimpo ko. Gani mo. Kasabad si imo Balitaan ka na nga doon mga nagparamata sa mga kasyon na kabante daw si Rosel nagpatabol ang interview. Ayun di purma. Sige na. Kachimpo ko. Bali pulo na lang si Derek ka mga isili nga gin-transfer mga kabirong Germanis President hindi siya pa naman muna si Derek ha.
Yan patigayon, gini ko ilang sinerek ang tawag siniganay nga 14 day nga quarantine ka pagkatapos sila. Yan pa siguro man nga negative sila sa ilang sinayang test. Ang sindala ini sa German Phenomenology. So, ining napulo ka mga living body sa Mosanday, Kit Gabriel, Sufina, Imata, Kit Adrian Bizulio, Bariles, yung katatlo mo si Elna Hidalgo Itaporas, ikapat si Alejandro Rivera, ano na sila yan ang middle name niya, anyway daw dibisikihan, Maris, o Maricel Escorial, ikano mo si silin ko daw utod gid si Action Roger. O ginadayal pa ni Action hindi yung communication dira ni Action Roger. Mayong gabi dira sa Silita, Barangay Alihis, si Boyko Saddam Hussein, si Rosana Masuyang, no, mayong gabi gili dira sa kay Veronica Santillan Manukan, Jess Tembrevilla, mayong gabi gid kay Elina Wells, no, aten kay sister ni Miatiba sa Barangay Alangilan, Bacolod City, kay Lex Berto, mayong gabi dira kay Lex Berto sa Antipuluan, no, gapamati gid sa Antipuluan Bago. Ara sa noy, way pa sa. O gina-check mo nato ng signal ni Action Roger Gutib, no, kay nautod ang yasining communication, no, kag ginatamyaw tamang gali dira. Okay, sige. Ginatamyaw taman dira si Joanne, no? Si Joanne, kaon ka lang sunos karambutan. Ati ara eh. Okay. Ginatamyaw taman dira si Tammy Atienza, Getwerson, halin sa Canopy Boys, no? Ara sa Action Roger. Action Roger, please come back. Yes, Action Eric, ang ikapito ng Eric Richard Jan Garcia. Okay. Sa galit na walo si Manuel Antonio. Ang siyam si Agustin Mata. Sa ang ikapuro si Cliff Joper. Si Mason. Hindi siya Action Eric ang may ara nga nakalilain ng mga kaso. Sige natasig ni sila nga person de University at i-transfer sila sa may isa. Una nila Action Eric sa handumanan naglagay nila, pero pagkatapos sila sa Bacolod, hindi sila gina-isolate and then transfer na sa may isang Bureau of Jail Management and Technology. So, mga kinanglanon dito nga imuon gitraton sila nga sa pulisan. Okay. Para maka-transfer Action Eric ng mga Indonesia. Sa tulad sa Tagay, maging pagtakop dito, pero sa San Juan daw, ligat sa ringan daw. Okay. Isa sa may Purok Pabrika, alas ko, imediat na sa Purok Pamaris, sa Purok Pamaris na Barangay Pabrika, yung tulad sa Tagay, ang ginakop niya may kaso nga lookout ng rape si Anthony Manhari, i-explain alias Anthony, but isita niya si Idan Soltero, kay Presidente sa Sindabutay sa Barangay Punta Pisa, Manapla Negros Occidental. Pero sa report nga, tinakop niya siya sa joint operation mismo sa Sagay CCPP ng Manapla PNP. Kapag pumuno man ni Police Sinantanan ng Upward si Karga Police Major dito Busi. Ang report nga ang sinaya kaso inisyo sa RTC Branch 60. Dinlataan ni Honorable Bendolin Jimenea na presiding judge ang mga konse kaya to count sang paghimulos sa niya silang kaso with Nobel recommended. Isinando sa karon sa Tagay CCPP. Ginakupan si Nick P. Suyo Montaño alias Knight, may 25 na soltero, may living partner kay Presidente sa Sindarik sa Barangay Paraiso sa Tagay. So sa report, pinakupinisya mga nasusoy media sa Kasingabi sa Direksyan Magnatlaw, kasamay Calgary, Lesos, Media Street, Barangay Poblasyon 1 sa among syudad. So sa report niya, ang iya sininga kaso, ginatubag man ang sinerek, tuhaman ka south sang rape.
nagilisyuman yung Honorable Judge sa Gudulo ni Melea ng ating si Brand 60. So, tungkol siniti, waiman sa piyat sa ang iya tiningata. So, yung duha karoon na parahit na sinato sa maning sa guide PPPSC Action Erecta. Sama na ito manulong ka report yun at saka di na makakadso sa mga community offices pa na. Kasi may puro patay sa toxic sa simbahan yung church para kuwas niya matapos-tapos pinapunan. Ito waiman, So, no? sige na, kapag naman itong update sila sa masunod na kasi hindi po maghisimugasa at subong Gani. ang pag-file sa COC sa mga kandidato. Daso si Mana, panaguro may ni kumang ayong gasak si Roger. Atin na si Manay Mugasa na naman na bulumatayan sa gate na. Also may mga naduna naman naman nag-file natin nila sininga COC. Ano? Sabay nga ito na bulumatayan na si Mana. Report ni Kadiri sa May, Ciudad Cangcabis, Ciudad Calzagaydo, sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gutierrez report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon na Roger Guting reporting live dira sa area sang Northern Negros. Kagabi dira kay Dennis Nuestro. O Dennis Nuestro. Ka-monitor gid sa ato, no? Salamat gid. Dugang ang atong siniwaksyon na balita ina sa pagbalik sa Action Right Patrol pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Pabalik diri sa tablakan. This time, balikan ta si Aksyon Dir Salazar. Saya sering report party sa bypass. Pagipatigayon sa police station number 4. Kung nasa
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Dale, please come back. Action Eric Isakan ay preso sa Muntinlupang nadakpan sa drug bypass operations sa police station number 4 dito sa area sang Purok Greenfield, Barangay Tanguba, Syudad sa Bacolod, mga around 9:30 subong gabi Sabado. Ang nadakpan yung kilala kay Richard Gallinero, 46 years old, residente ni siya sa Purok Sunflower, Barangay Tangubman. Sa interview natin kay Major John Ray Batadan ng Hepe sa police station number 4, March 2021, sa nakagwa ining nadakpan sa pasawan sa Muntinlupa matapos kinserbihan ang sentensya si Action Eric angot man sa gihapon sa illegal nga droga. According kay Batadan, makabig ang nadakpan isa ka high value target bangod sa na-recover nga 7 grams nga suspected siya bunag kabalor sang 48,000 pesos. Ginpahig ni Batadan nga sa area sang Barangay Tangub ginkadakang bypass operation bangod sila sining information ining nadakpan Action Eric diriya nagbaligya sang droga sa area sang police station number 4. Aring tingoga ni Police Major John Ray Batadan sang police station number 4. May ara ta recover isa ka bypass items ka isa ka bulto nga suspected shabu. Mga more or less Estimated na ni 7 grams kag nagabalor ini sang 48,000. Dinitin kanda kung bypass sa balay dalang Dito sa ilang sa ila Puluyan. Okay. Sa Purok Greenfield, Barangay Tangub. Ano niya ang background sir ng level? Ma-consider ni siya na high value individual kay nakaagi na ni siya preso sa paglapas man sang RA 9165. Actually, this March 2021, nakagwa, bago lang ni siya kagwa sa may Muntinlupa. Actually, portion sa palihag ni Sir Batadlan ng Hepe sa police station number 4. So sa karoon nila process pa sa police station number 8 ang mga recoveries dito sa station 8 and then i-transfer yung Action Eric dito sa my police station number 4. Balitagikan sa patrol ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Like ka? Dali abet ka mag-usaga pagpalagad sa Action Night Patrol program ang gabi dira sa kay Jesse M. Jick, no? Jesse M. Jick. Good evening. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano ng Action Night Patrol program Sabado night magkatako pili temporaryo. Balik naman ini sa Lunes. Ato sining nga mapatrol na unit reporters in action. Nga napalagad karong gabi sa Action Roger Gutiv, Action Dale Salazar back to back kay Action Niño Bugina. Ato nga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kid. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Sulat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Barico, sa ngala sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagad ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Tubtob, Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo, sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,